Adong Rabindra Debbarma. মাননীয় chairman sir, TTAADC 2022 tai 2023 ni je budget khaijakmani, mo budget kaisa oitihasik budget. Mo budget no tai je bill oro tubjakha, mo bill rokno somorthon khlaino ang bo kok kisa narwknai. Tamoni himale tinini o budget o birodhi bench ni bororok obossoi tongnani dorkar tongmani. Borok tini tongliya, chwng ageno saimano borok tonglak. Borok saka saka simi bill no somorthon khlaiwi chini mo budget ni je oro je tongmani no kwbangma ojuhat phunukha chini Bimal babu. Bobo niche kunu master ni oro swrwngwi no phaijakmani wngkhana. Master je phwrwng romani, bo oro pura sasuk man phailiya. Aboni bagwi budget ni kok sana thangthani, jebhabe khlai khorang tornani chengkha bo puila no, ang khe uanai si thangkha. Aro hoito da nongkhor thang thung no hinwi nai. Kintu nongkhorliya. Kintu tamoni bagwi bini khorang torkha. Abo chwng saimanani dorkar. Borokno je class khai rohornai rok, birodhi dol neta Hongso babuno je class khai rohornai rok, borok khe buini pump bai hawa choli. Boni bokhorogo kunudin helicopter ni bwswk hisab swngnani kok tongmani ya. Borok bo chwng haino kok bisingni borok. Je borok buini helicopter kama nugwi hingsa nangnai rok, borok se kintu bono pin thik tight khe rw. Besra kuno dino India ni bobo state o koila tong aphun sijaya chini Hongso babu. Greater Tipraland mankhai ang Bangalore o se koila khuri tongwi nai tongwi tong. Tei ei bororokni thani chini ADC unnayonni bagwi chini budget ni somporke bo head ni bwswk phaikha, bo head o bwswk dorkar tongmani, ebong omo 5,500 koti yaui jonosongkha onupate khaiphano Tripura ni 22,500 koti no jodi divide khainai khe prai chwng wngliya mani no 7,200 koti to chini budget wngnani kok. Major ha je land, forest area soho 68% chini bisi kwbang. O jagao se chini ADC elakao jottoni se development kam khlainani dorkar tongmani. A jagao chwng je khlaimani o budget no borok bwkha bai borok somorthon khlai manya. Boni bagwi bar bar, bar bar bini bukhuk twi phaio. Rida rino ba, eta dibo kina, এইভাবে করলে এটা দেবে না, এই হেডে এই টাকা, এটা কি করে দেবে? আরে তুমি কি করে জানবে? Diboni dito na. Omo hai khe chwngbo to mananiyo mohai pobitro chini council bhabono sama hai budget ni upor pobitro Bidhan Sabha porjonto ang niji sai phaikha ble sasok dolni member wngwi a jorao. Boni bagwi omo hai khe birodhi rok birodhi da khaiya nango, abo kaisa obhas wngkha o rajyo o. Boni bagwi tini chwng o bill ni kokno sana thangthani chwngno jotono totra khai tono borok. ADC no aswk hamjak khai. Tini prai 40 bosor Borabori no ang thaijing bo ma saka je jara sasok dolo tongnai rok, borok sasok bo borok no, ar rajyo bo borok no, ADC bo borok no. Kintu kunu din, kunu kale block bai sub zonal, DM bai zonal number sotom pharak. Why? Tamo karon? Chini oro je chwng nukha je sob somoi no, chini oro je district council ni maintenance of register of ordinary resident. Oro tamo ba? Thaijing chwng mananiyo sodosyo saka, je kuno ROR tikhlainani, ration card ni bumung aro bad rwnani, nini 15 Finance Commission ni rang tubunani, nini food ni, nini agriculture ni, forest department ni, somosto wngkha abo block. Block ni under o thangya khe wngna kok kwrwi. Ar chwng zonal, sub zonal o only death, birth certificate amswk matro khomota ri tulu. Mananiya chairman sir, o bill ni uporo kok sana thang pan se ekbar bill o tini discussion ma bai sudu wngya. Chwngno 10 bar discussion khainani sai tongo. 10 bar discussion khai se chini mo bill pass khai mannai. Ei dhoroner ekta bimatri sulabh acharon chwng bai rajyo sorkar borabori no khlai tongo. Oboni bagwi tini ADC elaka o aswk bisi kolokma prosason tongmani yagulo phano ADC elaka o lama hamyani songkha bariwi tongo. Jar karone chwng tini mwswk budget khlaikha. 1000 budget ni, 1081 koti ni jagao se tabuk porjonto se matro 543 koti rangwi tong rio. Tini chini financial year already paithaka. 31 tarikh paithangnai. Tai rinai hinwi asa tongo nai. Ko omo hai kheno gap. Agi 581 koti. Tabuk phaibonai teibo. Omo to 21 ni bad siko. Ta 22 ni phaibonai. Sudu bonchona, bonchona, bonchona. Rajyo sorkar khlaijagwi tongo. Obono twi rajyo o jara, tamni mane songkhagoristho jara tongnai rok. Ei je somosya wng tongmani Tripura o tabuk, Greater Tipraland, Tipraland, onek somoy extremist je bari tongmani. Tamni karon? Tini budget kom ni bagwi kuno market development wngliya. Market development bai wngya khe bono unemployed rokno chwng ekebare business khlaiwi chanani khomota kuno sorkar ni maliya. Ani borok tawani rajyoni je porimano PWD o je rang phaio, hajar hajar koti. Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana o hajar hajar koti. DWS o hajar hajar koti. Ar ani oro khe 100 koti paiya, 100 koti poito ano rang rwjakya. Ta ang bahai khe ani oroni 5, 6, 7 lokho ani bekar jubok rokno nwng contract kari khlai chadi, othoba nono ang bank ni loan rinani, o loan riwi nai nwng dukan khai chadi, a sujug boro tong chini, a sujug kwrwi. Rajyo ebong kendro sorkar urban development ni bagwi, rural development ni bagwi dui bhag khlaikha. Somotolo hwnkhe tamo nukha, ekta nok 1,75,000 Pradhan Mantri Awas Yojana, ar ani paharo ani gramo hwnkhe bwswngkha 1,30,000. Kintu ani oro je manwini dam, sohoro je dam kom, abo kisa gana road side, road facility tongo, obo khlaijak ya. Aboni karone tini 72 bosor pore bo chwng tini ukulok usui tongo, ekmatro kendro ebong rajyo sorkar tini bishesh khe Tiprasa rokno thwngwi tongmani karone sothik somoyo sothik chikitsa maya, boni bagwi chini borok thwiyo. Tabuk jebabe chini ADC hapang sak hamno twi jebabe phandwi tongkha, phandwi tongmani bagwi phano bo tini ano 3 koti chwrairokni bagwi covid ni bagwi je rang sanction khaimani, bai khe 1 mas ni bisingo palti chawi tei kaisa jaga bai rwui man. Tini Khumulwng khlailiya, Hejamara khe, Hejamara ki pura rang rwnai? Abo tamni karon? Karon ektai karon wngkha, nini Tiprasa elaka o development tang thung. Tini college kaham kaham borok, school kaham kaham borok, chap chap, sikha doptor ni upor chap. Tini mananiyo education EM sir bo saimano, chwng jara MDC rok saimano, Khumpui Academy o magra porinani bagwi bwswk jora twi khabrumnai tongo. Dorkhasto yachakhe kurmaliya. Whereas nwng chinta khe naidi, rajyo o BJP IPFT jut sorkar phaimani pore no borok ghosona khlaikha, protek block o kaisa, block o kaisa je Eklavya school khulokjaknai. Tini 4 bosor wngkha, kwtal khaiwi kunu Eklavya school khulokmani kwrwi. Aboni karone tini omo o jaga tini phai sokpaikha. Je jagao tini bwswk bosor, 15 bosor ek nagare Bamfront, mo ADC o school teacher kuno recruitment kwrwikha. Jar karone tini chwng je proshno swngjak, single teacher, single teacher, single teacher, 50% single teacher. Omo hai khe jodi wngwi jodi tei 5 bosor tongkha hwnkhe joto retirement wng thangano, abo khe zero teacher wngnai, sao phwrwngnai aphuru, abo bagwi dayi sao wngnai, o jaga tabuk phai tongo twrwk twrwk. Chini upor teibo kora ain khlai rikha. Primary school ni bagwi bo, senior bising ni bagwi bo, tamo PGT, GT hinwi UGT kwrwi kha. A UGT ni bagwi porikha nangkhe TET pass ma khainai, DLLF ma khainai, aboni kunu sujuk manya. B.Ed khainani moto chini kunu khomota kwrwi. Oro jodi nwng ICFAI o khaina thangkhe lakh lakh taka, Holy Cross o khaina thangkhe lakh lakh taka, private o khaina thangkhe lakh lakh taka. Sorkari o ekta matro tongo. A jaga thangkha khe nini number nainai borok, chini borok ki 90% mark nai de, mark nai to de tong. Ja, abo khaina thangkha khe no tamnai private o thana nangnai Kolkata. Kolkata thangkhe chini borok henosta, henosta ni pore thik moto tribal welfare ni je stipend nai ni kok rijak liya rijak. Ses porjonto chini bubagra tini jara stipend maya rok lama lama guri tongkha, boni life ses. Borok bubagra bai malai ses porjonto borokno stipend ni bebosta khaijak. Abo jot sabaino, jeta abo sara bosorni bagwi sombhob. Mananiya chairman sir, oboni bagwino tini ang o kokno sana muchungo je mo budget emon ekta budget khaijakha, mo budget ni rang tumnani bagwi chwng movement ma khainai, chini ADC member movement ma khainai, chini oro je jebabe prai 12,000 kormo khali, mane tabe chini backlog khlai tongkha. Chini je oro sunyo pod khlai tongkha. Tini mananiya chini bubagra miya saka je driver ni bagwi MA pass dorkhasto khlai. Agi chwng onek jaga nugo. Peon chakri ni bagwi PhD holder rok thangwi dorkhasto ma rikha. Othocho ani tei desh ni Pradhan Mantri sao bosoro 2 lakh khai bekar rokno chakri rijaknai. Ani o rajyoni Mukhyamantri rok jokhon swmai tongo, 2018 ni 9 tarik March, aphuru borok ghosona khlai tamo, bosoro 50,000 khai chakri rijaknai. Tabuk chakrini 5-4 bosor wngkha, kunu chakri tai kunu khobor kwrwi, ekta kokno poriskar, chakri dile patto-gos benge de, agun jaliye de, chakri de ki labh? A jaga thangsukya borok bo. SDO ni thani bo sokjakha, ESI ni thani bo sokjakha. Tabuk khai peon bai o LDC twlangna bagwi je interview namani, abo tamjani tamo company bo jani rikha, abo tikhlai rakliya. Sushanta Chowdhury mananiya montri bar bar সাংবাদিক সম্মেলন kaisa, এতটি শূন্য পদ পূরণ করা হবে, এত করা হবে, কখন করবে? আরো 10 মাস বাকি। ললিপপ, অনেক বড় বড় রম রম ললিপপ, আগরতলা, গুয়াহাটি, গুয়াহাটি, দিল্লি, mala kanio, mala, mala bai ngo. Omo hai khe Tiprasano thogogwi chwng bai tabuk Rajya Sarkar ebong Kendra Sarkar thwngwi tongo. Boni bagwi mananiya chairman twi ang tini sana muchungo. Chini ektai no dabi wngkha chini je head o chwng je tini je narwkjakha chini budget, abono puron khainani wngthung. Police bill no twiwi Rajyopal, mananiya His Excellency Rajyopal je chwngno kagoj rwmani abono teisa komirwi dakti dakti khlai police bill no pass khai rinani wngthung. Ebong je somosto doptor je ta kono yaphar jagya kho ADC no, momo o doptor no bo Rajya Sarkar tai bisi leryawi no ontoto borok chwngno yapharna wngthung. Sudu kok bai simi TTC, UTC, Union Territory, Union tamorok Council, Cabinet o pass khai rokha, Bidhan Sabha pass khai rokha hinwi nai simi sai tongba, kajai borok tini mananiya birodhi bench ni borok tongkhai, borok nichoi chini o kokrokno khna kamo, ebong mananiya chairman sir nini bisingtwi, media ni bisingtwi chwng omono appeal khainai Rajya Sarkar no, oroni 12 lokho jonojati no, chwng jonojati hina muchungya, chwng Tiprasa, chwng upojati bo hina muchungya, chwng Tiprasa, chwng Tiprasa hinwi bo Agartala kuthuma nukha, chwng jonojati hinwi bo kuthumani nukha, chwng upojati hinwi bo kuthumani nukha. Tamo wngkha, bui proman nukjakha je na, oro jonojati, upojati, o Tiprasa jati proman khai rikhe chwng Agartala o thangwi chini manthaino chwng naio. Aswk twi chwng phunugwi mankha. Tabuk mananiya chairman sir, chini je pension ba salary, je salary bai tar bortoman abo kono motei sombhob ya. Jodi rajyoni Bidhan Sabhani mananiya sodosyo rok jodi no boni salary jodi 80,000 jodi wng tongkha khe, boni samung bai TTAADC ni sodosyo rokni samung tam phelai, bini area ni je jonosongkha bai chini area ni jonosongkha tam phelai, borongso chini mananiya Rajyopal mononito sodosyo bo biya sakha je asolo chini khe ekta se seat, Bidyut babu ni khe 12ta seat, boni teibo rang bisi khaina dorkar bongno. 14ta. Sorry, 14ta. 14ta seat ni MDC no kaisa kwbang khai area unnoyon tohobil rina obosoi dorkar. Aboni bagwi chini je unnoyon tohobil je tongmani, tongna nangmani, at least ontoto 50 lakhs tongna nangmani. Abo tini rijakya. Aboni bagwi chwng teibo saimana nango je chini salary je tongmani bai tabukni je bortomano chwng media rogo nugo, kwbangma chini para kam amchai rogo thangkhai gorib rok, kwrwi rok, rugi malaio, nok kwrwi malaio, nok tangwi mario, wngya khe ba kwthwio thangwi nai bo mairung rok ma chubao, wngya khe kwbangma samung ma khlaio. Boni bagwino chini salary je tabuk je rimani, obo ekdom thik somoyo no wngkha, ebong je pension kaisa jonoprotinidhi bo ekbar MLA wngwi ba ekbar MDC wngwi pension jodi manani thangkha hwnkhe kom pension bai abo mutwi sombhob ya. Je tabuk bortomano 50% MLA je mano ba MDC je mano, aboni 50% je rimani, abono thik. Pension, family pension chwng rajyoni Bidhan Sabha jodi 25,000 jodi wngwi tongkha hwnkhe, oro bo 25,000 wngna nangnai, oro bo 25,000 wngkhe chao. Chini MLA ba MDC rokni bisingo first term, second term, fourth term amtwi rok tongo. Bongni bagwi bo alada alada obosoi khaina nango. Oro jodi no 34,500 jodi wngwi tongkha hwnkhe, tao second term jodi wngnai, nangkhe bono 37,000 khaina wngthung. Three terms wngkha khe 40,000 khaina wngthung. Obo ei sujug obosoi rinani dorkar. Obo kunu bektumo tini MDC rok rang tlang kha, budget ni rang omuk tlang kha, abo ya ble. Chwng jodi no Mizoram, Nagaland, Manipur rogo naikha hwnkhe kunu kok kwrwi 1.5 lakh ni niche kunu MLA minister ni bongni salary kwrwi, kom kwrwi. Pension bo same, 70-75 hajar. Borok bo to thik tong de. Je aboni bagwi tini ni mo budget ni kok sana thangtini omono ma sanai ang je chini budget belai kheno Tripura ni laibuma o ekta oitihasik mo budget. Mo budget chini ADC amchaio kwbangma chwng development khai mannai, kwbangma chini bekar rokno chakri ri mannai, ebong chini kwbangma je chini uansukmani agriculture base jumia rokno bahai khe unnoti khlainani, rubber base nini tamni kwbangma plantation base khaiwi chwng je chini borokno uplift, mane lift, mane bono kasainani je sujug je o budget o tongo, mo budget ni bagwi chwng belai kheno kha tongthogo. Mo budget ni, budget no somorthon khlaiwi jotono mo budget no somorthon khaidi. Birodhi rok tini oro kwrwi phano chini media ni bisingtwi borok bo khwnathung, chini mo budget no borok bo somorthon jehetu khaikha, borok abo loi thanai December bamtwi wngkha, paitwi paitwi o chini mananiyo Uma Shankar kok thaisa sama bai se kunu ya kok ya lamya, abo wngkha borokno phwrwngwi rohormani, aboni swkang se nongkhorna kok tongmani borok. Aboni loge loge o 14ta seat ni tei khoroksa bo nongkhor thangjakha. Khoroksa to tongrwkha. Bo bahai thangjago khale. Bono kok bo saina sujug dari kari liya saimaliya. Ta poito bono samani nukjakya kho. Boni bagwi jehetu chini treasury rok bai baksa chini borom gwnang governor ni chini member tongo ba, bono bo haino hambai ma rwo chini mo